Díodh bhchaillte mis sémas ó fionasa, nó sémas na Gaeilge mar a thug siad áram an ggéaltáilt ar chonaill. Is as Brooklyn nó ára ó gúchas mé. Anis táim mo chonaí trasna nó hóna a gantar nó ára sa stát New Jersey. Agus mé glanú mo gariste amach, annig me ar intas bag, agus seo é. Irish on your own. No mar a thug siad ar a chláir seo in éiring náir tácan. Dóla me mo chuid Gaeilge dús ba an chláir seo. Bhí coppla facail Gaeilge agam ribh sin, nuair bhí mo ág. Begrachlumm a bheith leo, fa stair na héireann, fa stair na Gael agus stair na Gaelta, chur ma sim ans na hawer seo. Agus chanahhain sim intrachtúil ach gra mo chrí. Tá mé seo bre sásta agus buíocht a dhéach go ma abal tá sellh ghlacu ar éireart mo hensear. Agus go lórim Gaeilge a han le seo tangi mo hailaí. Ach, ní bheadh úsáid ar bíon. Tá bhío an Gaeilge buas liomsa, agus sinna tí nach lórim gahabí tangi ar bí a charbí limonín ach tangi ar sinsear, agus ní lórí go dó. Aniu le bre monína aine, aniu tá sí 5 bliain d'aois. Le brethe sanna duit, le brethe sanna duit, le brethe sanna duit aine, le brethe sanna duit. You can make it, Dad.